Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai kwtal job notification chini Tripura Public Service Commission ni bisingtwi friends song. Omo khe chini 2025 ni 25 number advertisement no. Hwnkhe omo hwnkhe permanent regular job friends song, chini TPSC twi personal assistant grade 2 ba PA 2 friends song, omo hwnkhe direct norok regular post. Hwnkhe o jaga chini level 9, pay level 9, norok o jaga o group C non gazetted post. Hwnkhe friends song, omo hwnkhe stenographer ni bagwi, hwnkhe norok o jaga apply khaina thang hwnkhe 12 pass tei madhyamik pass, hwnkhe no o jaga o apply khai mannai. Hwnkhe joto details norok video paiya se nai tongdi, phaidi hwnkhe chwng nailainai. Friends song, chini vacancy tongo o jaga total 100, o jaga o unreserved 42, 42 ni bisingo reserve bwrwi rokni bagwi 14 ta, ex serviceman rokni bagwi ekta o jaga reservation khaijak. Hwnkhe SC ni bagwi 12 ta total, o jaga bwrwi rokni bagwi simi charta post wngnai 12 ta ni bisingo. Hwnkhe ST rokni hwnkha hwnkhe o jaga o 46 vacancy, 46 ni bisingo bwrwi rokni bagwi o jaga o 16 ta reserve tongo, ex serviceman rokni bagwi ekta post tongo friends song o jaga o. Hwnkhe motamuti kwbangno ST ni bagwi o jaga o. Hwnkhe friends song, norok o jaga apply khaina thang hwnkhe to PRTC nangnai norok. Hwnkhe naidi chini educational qualification norok 12 pass wngna nangnai, minimum 35% kana nangnai nongni 12 o, o jaga apply khai mannai. Hwnkhe jara madhyamik pass hwnkha hwnkhe norok stenographer ITI o stenographer course khaijak nangnai, madhyamik o 35% mark bo tongna nangnai, jara madhyamik pass rok hwnkha hwnkhe. Hwnkhe jara madhyamik pass rok hwnkha hwnkhe to borok ta stenographer nangnai, 12 rok hwnkha hwnkhe stenographer nangya, kintu obo kaham khe bujina rwng norok, kom se kom computer certificate tongna nangnai, 3 month ni computer certificate tongna nangnai jotoni no. Hwnkhe se norok o jaga o apply khai mannai. Hwnkha hwnkhe norok o jaga o typing test ma rwnai computer bai, arpore shorthand test bo ma rwnai norok, transcription ma rwnai, shorthand writing ma swnamnai, ma swrwngnai norok. Hwnkha hwnkhe norok o jaga computer certificate tongphano rwi mannai, kintu norokni kunu stenographer ni certificate nangya, jara 12 pass rok hwnkhe. Kintu jara madhyamik pass rok hwnkha hwnkhe stenographer ITI o swrwngjak nongni nangnai. Norok clear wngkha na, jara madhyamik pass rok hwnkha hwnkhe stenographer nangnai, tei computer certificate bo 3 month ni nangnai. Arpore jara 12 pass rok hwnkha hwnkhe sudu computer 3 month ni tongkha hwnkhe no norok oro apply khai mannai. Kintu norok oro computer certificate tongma bai norok typing rwngya ba shorthand rwngya, hai phano norok apply khainani bagwi norok kwrwng hwnwi norok apply khai phuru yes ma rwnai, hwnkhe ah jaga o norok apply khai mannai, hwnkhe norok apply khaimani pore norok swrwngdi, swrwngkha hwnkhe norok rwngwi thanai jatino. Hwnkhe chini age limit o jaga o friends song naidi, age limit o 18 ni simi 40, 2025 ni 23 tarik September ni bisingo ST SC rok hwnkha hwnkhe 5 year relaxation mankha hwnkhe 45 jora twi o jaga o apply khlai mannai. Hwnkhe naidi chini puila preliminary exam wngnai, preliminary exam wngnai abo khe 100 mark ni multiple choice, omo hwnkhe OMR based exam wngnai 100 mark ni. Arpore omo wngkha 1.5 ghonta ni exam wngnai. Arpore norok 2 number o hwnkhe norok writing, type writing ma khainai computer bai. Arpore omo hwnkhe 100 mark ni, arpore shorthand writing, transcription hwnkha hwnkhe omo hwnkhe 200 mark ni. Hwnkhe total oro preliminary exam o 100, arpore type writing o norok 100 mark ni, arpore shorthand 200 mark ni wngnai o jaga o. Hwnkhe o jaga o qualified wngkha khe norok 3 number o naidi, 3 number o hwnkhe 250, mane 250 mark ni norok conventional test ma rwnai, conventional type test, mane norok oro main exam ma rwnai. Main exam. Hwnkhe norok oro tinta category clear ma khainai, tinta step, puila preliminary exam 100 mark ni, arpore norok type test tai shorthand 300 ni, arpore main exam ma rwnai 250 ni mark ni exam ma rwnai. Hwnkhe bini syllabus tamo tamo tongnai, abo ang nangno kisa phunukgano, norok video pai sinai tongdi. Naidi chini main exam o tamo tamo phainai hwnkhe English paper tongnai, omo wngkha 100 mark ni 3 ghonta ni exam wngnai. Bengali tai English, Bengali phano English phano o jaga o norokni omo wngkha 50 mark ni Bengali bai English ni subject obo. Omo hwnkhe 1.5 ghonta ni exam wngnai. Arpore GK tei current affair omo hwnkha khe 100 mark ni 3 hour ni, omo wngkha total 250 mark ni wngnai total main exam o. Hwnkhe nongni preliminary exam ni hwnkhe nainai di English tongnai o jaga o. O jaga topic rijak tongo, obo 30 ni tongnai. Ang norokno sali aswk, norokno description o link rinai, norok download khaina di. Arpore general study 30 mark, arpore shorthand English obono twinai, exam o phainai omo 40 mark, total oro 100 mark ni wngnai exam preliminary o. Hingke norok oro apply khaina thang hingke application fee ma rwnai 150, 150 ma rwnai oro BPL card holder, ST, SC abo hai candidate rok hingke, arpore general candidate rok hingke 200 ma rwnai. Hingke norok o jaga apply khaina hingke to online twi ma khainai TPSC ni website twi. O online apply cholirinai 29 August ni simi, arpore 23 September jora norok apply khaimanai saringni 5:30 ni simi September ni 23 tarik 5:30 jora norok apply khlai mannai. Hingke friends song, oboni joto link ang norokno video description o rwnai, hingke aswkno friends song je rwi mannai ba rwi nairok norok apply khaidi, aswkno teisa jotono haino hai hambai.